Tumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng zidresha nezidosakazi zikaNonkwenkwezi hlala nami ndihlale nawe ungashenxi ungandishina ngomnye umzuzu kuba kaloku ndingayintoni na ngaphandle kwakho. Lisedi Rhanya thobela makhosi amakhulu camagwini thokozani izindlondlo ezinkulu bayede bethunani. It's been a while. I was trying a live earlier, but it's failing. The network is failing me on all my networks. I tried MTN, tried Vodacom, tried Telkom, kubi nje ngakwa network. So I thought, okay, let me rather get to a video. Nime ngenwele zami ne ndiyayazi nothamela nayo uyahleka uthi umama ingathi yinje nethu mani kancinci anizufumana ivideo ubana ngaba nizawujongana nenwele zabantu. Bethunani bendifuna kula live leyana bendifuna uncokolela ngongeniswa kwabantu abadala, which I think I've covered this topic more than twice. But I realized ndoba kwabanye i-confusion isekhona, and because I think in the past month or so imvumisa ezininzi abantu ixesha elininzi bazele lento yokungenisa kwabantu abadala. Apha i-confuse khona, I think into endifuna uyicacisa intoba abantu abaninzi baba nentoba mhlambi ukungeniswa kwabantu abadala masiqale kule ndawo kuguqula abantu abadala baguqulwe bajongiswe ekhaya. Sikhona ke zininzi izizathu zokuba babe bekutheni bengaguqulwanga okanye bengaguqulekanga. One, umzali ongazange azilelwe, you understand, zange asetyenzwe, zange akhatshwe, zange abuyiswe, loo mntu lowo ukuluhlu lwabantu abangazange baguqulwe. Kuyenzeka ke into yoba ibe kukhona isinyanya far down the line umuntu owashiyekayo senje uba okhokho lityala elashiywa ngookhokho, you understand. Asizumazi ke thina ke uzawumane uthonge elo xhego limane livela linosizo okanye limane lisima ngaphaya kwegeyiti, okanye uthonge inkomo ekuleqayo ikuleqe ifike iqinga apha egeyithini ingangeni, you understand. It means kukho umuntu omdala walapha ekhaya okanye akamnyanga abanintsi, you understand. Abanye fumanisa into yoba wajipha wethu kubona okanye umntu waphangela ezimine kooMarhawutini ngelo xesha wadilikelwa ngumgodi, ithambo lakhe zange lincwatywe, akho nomntu wayelandelelayo into yakhe, you understand. Omnye waphuma wayohlalisana eKapa wangcwatywa ngumasihlalisane wakhe, akwaziwa noba kwathini ngaye. Omnye wazala abantwana kwelo Kapa okanye iFree State, wabe echiphile, azange abafundise nto ngesiko lakokwabo, abalazi isiko lakokwabo. Bakhule nabo babe ngabantu abadala, babhubhe babe zizinyanya ezingaguqulwanga kodwa babe belithambo lalapha ekhaya. Now apho ndibona khona into yoba abantu abaninzi iyabasokolisa le nto, ufumanisa into yoba umntu uba kukho laa nto noba mna utata wethu usikhulisile, utata wethu usenzele yonke into, wasishiyela ikhaya kwaze kwathini kungathangani, so ngaske siqale ngaye. Uyayiva? Hayi lo msebenzi uthetha njani mhlekazi uba funeka siguqule, sabaguqula njani abantu esingabaziyo thina? Thina besilungiselela besiphezu ngoba ngoku silungiselela utata. Utata yakho is a young boy in the bigger scheme of things. Ngokobuhlwele bakokwenu umncinci ungumntana. Let us stay away from ukuhlonipha aba bantu bebephambi kwethu aba sibaziyo kuphela, singayithathela ingqalelo eyabo bangaphambi kwabo, because uzawufika xinge naye phaa noba ningamenzela iinkomo zakhe uzawuxinga ngoba kaloku kukho abangaphambili kuye.
yiloo nto ndiyane ndithi mna ngelinye ixesha kungcono noba utata besingekamzileli umzekelo, kodwa xa kuvela into yokuba abantu abadala noko bafuna uguqulwa, qalani ngabo phambi koba niguqule utata. Ngoba xa niguqula abantu abadala, xa nisenza umsebenzi wenguqulo, uyeva, uyabandakanyeka naye ngokomoya, uyaguquleka, into ezawushota yinkomo yakhe. Kodwa uyabalwa kuluhlu lwabantu abaguqulweyo njengoba naye engasekho, njengoba kusenziwa inguqulo apha ekhaya. Into okunayo yena kuba simazi siza kumtyala inkomo yakhe. Kodwa makuqalwe ngabangaphambili kuye aba sibadibanisa ngenkomo. Andanoba iyavakala nale nto ndiyiteketayo, because now I find abantu be-attached kootata babo notamkhulu just because they know them, ababazi abangaphambi kwabo. Kanti la matyala ngamatyala ashiywe kwangootata nootamkhulu ababasebenza, ootamkhulu babo bona. Ufumanisa into yoba asibazi ke ngoku thina. Ibiya kusinceda kanti into yoba siguqula apha ekhaya ukuze wonke umntu ongazange aguqulwe afumane ukuguquleka. Nantsi enye into futhi, ukuguqula, kuninzi ukuguqula. Kukhona ukuguqula abantu abadala, kukhona ukuguqula umzekelo, masithi ukhokhokazi okanye ukhokho ongumthwetyulwa, uyeva. Kukhona ukuguqula amanxowa, imimoya yashiyeka emanxoweni. Ndithi ke mna ke ngelinye ixesha xa nizifumanisa into yoba okay, ninamanxowa amadala, ninozwelidala ongazange asetyenzwe, icebo xa ningakhange niguqule, guqulani. Ze nithi ngelaa xesha kuguqulwayo, iinkalo ezihanjwayo kuhanjwe kuyomiwa nakwazwelidala, basebebandakanyeka ngokomoya naye wonke umntu oguqulwayo weli khaya. Ngolo hlobo nibe uzwelidala nimguqule. Xa kuhanjwa ezaa nkalo, ezaa nkundla zihanjwayo, makuyiwe nasemanxoweni akwazwelidala, emadlakeni akwazwelidala, kuhanjwe kuyoguqulwa ngokomoya. Asikho isidingo soba kubekho umsebenzi ozimeleyo kazwelidala, kubekho umsebenzi ozimeleyo wokuguqula abantu bekhaya. Uyakwazi ukwenza lo msebenzi kwinkomo enye nezibhokhwe ezimbini, njengoba ndandicacisile into yoba kwenzeka njani, wenziwa njani ngaphambili. Bendifuna ukuza naloo nto bethunana, because ngoku ndifumanisa into yoba abantu abanintsi, okay, andifuna ukuxoka bethuna, iyakhula ivangeli yenkolo yemveli, iyakhula and abantu bayamamela. Ndifumanisa into yoba abantu bayamamela, banomdla wokuzenza ezi zinto. But ndifumanisa into yoba ke ngoku kuba khona ukugqwetheka, kuba kaloku izinto, into xa ungayazi awusoze uyazi. Ufumanisa into yoba omnye kwelinye ikhaya babe utata ubhubhe nesithi uza kusebenza uzwelidala. Kuvele ke ngoku into yoba hayi kanti kufuneka nenguqulo, uyaqonda. Bacinga into yoba yimisebenzi emibini eyohlukeneyo, kanti uyakwazi ukwenza yemibini le misebenzi kumsebenzi omnye, kwigqirha eliyaziyo into eliyenzayo. Akubalulekanga uba sidleke ngelinye ixesha, zikhona iindlela. Abantu abadala inintsi mani indlela ekulungiswa ngayo ikhaya. Ezinye izinto zifuna nje into yoba simise ingqondo, siqiqe, uyeva, sibonisane kakuhle. Of course no shortcuts, nama ndizifuna ii-shortcuts, but ezinye izinto azinyanzelekanga into yoba siquqe sibuyelela kusenziwa isiko elinye. Andazi noba ndifakele na, kodwa ke bendifuna ukuza naloo nto leyo. Masendibika lena people, abanintsi benu ndibamoshile. I'm not up to date with orders. An assistant of mine left me hanging, akasekho. So ndashiyeka ke ngoku ndilengalenga. So I'm trying to sort out the mess. Ndicela uxolo bethunana kwabo bafumaniseka into yoba ii-orders zabo azikafiki. Please do contact me directly
undichazele into yoba wawuode ngemini ethile, ndizaphinda ndiyitshekishe nam siyilungise i-order yakho, senza loo nto ngoku siphezu kwaloo nto. Nabo ke kuyenzeka ngelinye ixesha you pay for a reading, kanti ngeli xesha kufuneka undifowunele kusuke kuthi gqi into, because kaloku nam ndingumntu ndiphila emhlabeni. Ndilibale ke ngoku to get back to you. It happens. Ufumanise into yoba umntu uthule kanti zange ayifumane i-reading yakhe ayibhataleleyo. Nabo ndiyacela torho, please be patient with me and call again, ucele ilungelo lakho because you've paid for it. Otherwise guys, ndisonwabile bethuna, ningaboni ndithe cwaka, andigoyishi tu, ndi-right ukufa. This is what I'm busy with right now. Look at that creation. Yayiva zandla zikanonkwenkwezi sana, jonga lo, le yile yalapha, yabo izawukwehla ke ngokwezaa ntsimbi. Iyandidika le ndinayo, igugile, so ndizenzela entsha. Xela ngam nasa, xela ngononkwenkwezi, xela ngostar. Jonga on Facebook guys, apparently I'm monetized on Facebook now, so apparently you can buy stars, you can send me stars and I can turn them into money. So if you want to appreciate my work or my help or whatever you want to call it, send me the stars. When I'm doing a live, apparently and I understand nam ndazakuxelela xa sendiyichana, kodwa when I'm doing a live, apparently there are stars that you can just buy and send, and ke ngoku ube uyandirhuma ngolo hlobo or kanjani. Bethunani, that's it for now. See you on the next one.